איז מ'האלט דא דף ז' עמוד ב', און אונז האבן געהאט אנגעהויבן א סוגיא פון נזיקין צאלט מען, שטייט אין די תורה מיטב שדהו מיטב כרמו ישלם, אונז האבן געהאט א מחלוקת רבי ישמעאל און רבי עקיבא וועמענס מיטב מ'רעדט פון, מ'רעדט פון מיטב די ניזק אדער מיטב די מזיק, רבי ישמעאל זאגט, און again, אונז האבן געשמועסט אז די שאלה שטעלט זיך אויס בעיקר, בעצם די מחלוקת שטעלט זיך אויס ווען די די בעסטע קרקע פון די ניזק איז ווערט אזויפיל ווי די ביליגסטע קרקע פון די מזיק. יא? basically די מזיק איז א גביר ער האט אריינגעבאמפט אין ארעמאן. so זיין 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 ביליגסטע איז אזויפיל ווי זיין טייערסטע. זאג איך אז זאגט רבי ישמעאל, ווען די תורה זאגט מיטב מיינט מען אז מען געבט די בעסטע עידית די ניזק אפילו עס איז זיבורית די מזיק, און רבי עקיבא זאגט ניין מען דארף געבן עידית די מזיק. איז יעצט די שאלה איז ווי אזוי evaluate מען וואס מיינט עידית בכלל? וואס איז עידית? מיינט עידית די וואס די מארקעט איז עידית? אדער מיינט עידית יעצט בעיסיקלי די גמרא גייט אויסרעדן לויט אונז האבן נישט קיין שאלה לויט רבי ישמעאל לויט רבי ישמעאל קוק איך אויף די ניזק און די בעסטע פעלד וואס די ניזק האט די type פון value די type פון עידית דארף די מזיק אים געבן אויב די מזיק האט יענע type יא דאס מיינט basically איז די מזיק האט עס נישט גייט ער דארפן געבן איין level בעסער. אבער לאמיר לאמיר זאגן אזוי, יא, back צו אונזערע back back צו אונזערע קאר דאס, אונז האמיר אזוי, ס'דא די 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 ניזק, די ניזק'ס בעסטע די ניזק'ס בעסטע קאר איז א עוועלאן, יא, און די מזיק, דאס איז בעצם די שאלה, איז די מזיק, לאמיר זאגן האט א עוועלאן, און האט א לעקסוס, און האט א און האט א קעדילעק, יא, איז די שאלה איז, אויב איז ווי אונז האבן געשמועסט ביז יעצט די מחלוקת איז לויט רבי ישמעאל קען אים געבן א עוועלאן ווייל דאס איז ווייל דאס איז זיין בעסטע, נישט קיין חילוק אז איך האב בעסערע וואס איז דיין ביזנעס וואס איך האב. איז לויט רבי ישמעאל האבן מיר נישט קיין שאלה ווי אזוי מען establish ט וואס מיטב איז, וואס וואס עידית איז, וואס איז א נפקא מינה וואס עידית איז, איך געב די בעסטע וואס ער האט. רבי ישמעאל נעמט ארויס אן גזירה שווה, מיטב שדהו מיטב כרמו ישלם, גייט ארויף אויף קיאווע שדה, די זעלבע שדה ווי די בהמה איז אריין געגעסן, יענע שדה evaluate מען, די עידית פון יענע שדה, יא, די עידית פון די מענטש וואס מען האט אים אנגעגעסן זיין פעלד. again, לויט רבי ישמעאל איז גיי מען בתר די ניזק, די בעסטע וואס די ניזק האט. די שאלה איז רבי עקיבא זאגט אז מען גייט בתר עידית, בתר די מיטב פון די מזיק, די שאלה איז וואס איז מיטב? מיטב מיינט די בעסטע וואס ער האט, אדער מיטב מיינט וואס ער האט, לאמיר זאגן ער האט א עוועלאן, ער האט א לעקסוס, האט א ראלס רויס, ער דארף אים יעצט געבן א ראלס רויס, אדער ניין, מיטב איז א גוטע שיינע זאך, א גוטע שיינע קרקע, ס'מיינט די בעסטע קרקע וואס ער האט, די שאלה איז טיפער, ווען רבי עקיבא זאגט אז מען געבט מיטב פון די מזיק, וואס גייט ער לאפוקי? ער גייט לאפוקי מיטב פון די ניזק, און און דעמאלטס וואלט עס געמיינט די average מיטב. יא, meaning אזוי, דו קענסט נישט געבן קיין עוועלאן ווייל עוועלאן איז נישט מיטב. ס'איז מיטב פאר אים אבער דאס איז נישט מיטב. so דארפסט געבן א לעקסוס. אדער זאגט ער ניין, דארפסט געבן מיטב דארפסטו געבן די בעסטע וואס דו האסט. און אויב דו האסט א קאר collection און דו האסט א פארשע פון 1943 וואס איז ווערט זיבן מיליאן דאלער דארפסטו אים געבן דאס. יא דאס איז בעצם די שאלה. so לאמיר זעהן. בעו מיניה רב שמואל בר אבא מאקרוני מרבי אבא כשאין שמין. בשלו אין שמין או בשל עולם אין שמין. ווי אזוי שאצט מען וואס איז עידית בכלל? מען קוקט אויף די בשל עולם, וואס אין די מארקעט הייסט א גוטע זאך, אדער מען קוקט אויף based אויף זיין פריוואטע collection. בשלו אין שמין. איז זאגט ער אזוי, גלייך, אליבא דרבי ישמעאל לא תיבעי לך דאמר בדניזק שיימינן, איז האמער נישט קיין איבעיא, ווייל לויט רבי ישמעאל, אפילו ביי די ניזק דארף איך נישט evaluate ן וואס הייסט עידית די ניזק. די בעסטע וואס ער האט, אויב די דגוש פון די תורה איז זאלסט אים געבן די בעסטע וואס ער האט, דארפסטו געבן פאר די ניזק די בעסטע וואס די ניזק האט. אז ס'איז, און און דאס איז נישט אונזער שאלה. אונזער שאלה איז כי תיבעי לך אליבא דרבי עקיבא דאמר בדמזיק שיימינן. מאי, מיטב שדהו אמר רחמנא למעוטי דניזק, ווען די תורה זאגט מיטב שדהו דו דארפסט געבן די בעסטע וואס דו האסט, די בעסטע פעלד, איז פשט איז די בעסטע וואס דו האסט לאפוקי וואס די ניזק האט, אז איך קוק אויף דיך, און meaning וואס וואס מיינט עס? ס'מיינט אז ווען איך זאג, ווען רבי עקיבא זאגט אז מ'קוקט אויף די מיטב פונעם מזיק, מיינט עס רק צו זאגן מ'קוקט נישט אויף די ניזק, אבער מ'קוקט אויף די מארקעט, meaning ווען רבי עקיבא זאגט דו קענסט מיר נישט געבן קיין עוועלאן. א עוולאן איז נישט מיטב. האסט א לעקסוס, א לעקסוס איז מיטב, אבער א עוולאן איז נישט מיטב. אדער דאס מיינט לאפוקי בדניזק אז דו קענסט נישט קוקן אויף אים און ממילא דארפסטו אים געבן א לעקסוס, אדער ניין, ס'מיינט לאפוקי אויך דעלמא אז מ'קוקט נישט אויף די וועלט, מ'קוקט אויף די בעסטע וואס דו האסט, און דאמאלס דארפסטו געבן whatever ס'איז. איז מאי מיטב שדהו אמר רחמנא למעוטי דניזק אז מ'בעיסט נישט מיטב אויף די ניזק, או דילמא ניין, למעוטי דעלמא נמי, אז נישט נאר מ'בעיסט עס נישט אויף די ניזק, ס'איז באמת די בעסטע זאך וואס דו האסט. אמר ליה רחמנא ממיטב שדהו, די פסוק זאגט די בעסטע פעלד וואס דו האסט, ואת אמרת בשל עולם אין שמין, און דו ברענגסט מיך דא א סברה אז מען קוקט אויף וואס הייסט אין די וועלט, די תורה זאגט דו געבסט די בעסטע וואס דו האסט, מיטב שדהו ומיטב כרמו ישלם, די בעסטע פון דיינע פעלדער און די בעסטע פון דיינע וויינגערטנער, און דו קומסט מיך דא זאגן א שטיקל תורה, ניין, ס'מיינט לאפוקי דניזק. וואס מאכסטו נאריש? רבי עקיבא לערנט אפ די פסוק אז מען רעדט צו די מזיק און מען זאגט אים געב די בעסטע פון דיין פעלד. אין הכי נמי, רבי ישמעאל לערנט נישט אזוי די פסוק. רבי ישמעאל לערנט די פסוק אז מען געבט בדניזק. אבער וואס איז רבי עקיבא? וויאזוי לערנט רבי עקיבא די פסוק? אז די תורה זאגט צו דיך, געב די בעסטע פעלד. וואס קומסטו מיר זאגן א שטיקל תורה אז א לעקסוס האט גוט האט א גוטע market? מאי נפקא מינה? איך האב דיך געזאגט זאלסט געבן די בעסטע וואס דו האסט, געב די בעסטע וואס דו האסט. איזווי. האט אים צוריק געפרעגט, ס'איז נישט אזוי פשוט, פארוואס? ווייל ווייל וואס איז אויב אין לו אלא עידית, ס'איז דא, אונז האבן געשמועסט אזוי, בעל חוב נזיקין שמין להם בעידית, בעל חוב בינונית, כתובת אשה בזיבורית, אזוי האט מען נעכטן געשמועסט, אז איינער וואס איז מזיק איינער דעם צווייטן נעמט מיטב, עידית, ס'דא דריי דרגות אין פעלדער, ס'דא top, די middle, און די bottom. איז א כתובה פון א פרוי, א פרוי איז גובה איר כתובה פון די bottom tier, א בעל חוב נעמט פון די middle tier, און נזיקין נעמט פון די top tier. יעצט זאגט די גמרא אז וואס איז אויב איינער האט נאר עידית? פארשטייט זיך נעמט יעדער עידית. יא, אלע די דריי, די כתובה, די בעל חוב, יעדער נעמט עידית. יא, אין לו אלא עידית קען געבן עידית, בינונית קען געבן בינונית, זיבורית קען געבן זיבורית. וואס איז היה לו עידית ובינונית זיבורית איז דעמאלטס נזקין בעידית, בעל חוב בינונית, כתובת אשה בזיבורית. straight forward. יעצט אזוי, עידית און בינונית, וואס איז אויב איינער האט נאר עידית אדער בינונית? איז דעמאלטס נזקין בעידית, און בעל חוב וכתובת אשה בבינונית. פשוט. ווייל די בעל חוב באלאנגט צו נעמען פון בינונית, און די כתובת אשה וואו דען זאל זי נעמען? עידית קען זי זיכער נישט נעמען. וואס אויב ער האט נאר בינונית און זיבורית? איז נזקין און בעל חוב גייען נעמען בבינונית ווייל די בעל חוב האט דאך א רעכט צו די בינונית, און די נזקין too bad האט דאך נישט בעסער, וואס קען ער נעמען? כתובת אשה בזיבורית. וואס איז אויב ער האט עידית און זיבורית, האט נאר די בעסטע מיט די ערגסטע, איז נזקין וועט נעמען בעידית, בעל חוב וכתובת אשה זאלן נעמען זיבורית. קתני מאי מציעא, בינונית וזיבורית, אונז האבן געלערנט א פאל אז אויב איינער האט נאר בינונית און זיבורית, איז נזקין ובעל חוב נעמט בבינונית, כתובת אשה בזיבורית, אזוי האבן מיר יעצט געזאגט א מינוט צוריק. וואס האבן אונז געזאגט? אויב איינער האט נאר בינונית און זיבורית, און וואס וועט זיין דעמאלטס? איז די איז די נזקין מיט די בעל חוב וועלן נעמען בינונית, און כתובת אשה נעמען זיבורית. פרעג איך א שאלה, וואס מיינט ער האט נאר בינונית און זיבורית? אויב דאס איז וואס ער אויב אונז זאגן בשלו אין שמין, איז דאס איז עידית מיט בינונית, ס'איז עידית מיט, דו ווילסט זאגן ס'איז עידית מיט זיבורית? פארקערט, ס'איז עידית מיט זיבורית. בינונית איז דאך נאר ווען ס'איז דא א מיטל, קיינער האט נישט קיין מיטלסטע קינד אויב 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 האט צוויי קינדער, right? אויב איז איז בעצם האט ער נאר עידית, בש אויב איך זאג בשלו אין שמין, האט ער עידית מיט זיבורית. וואס זאגסטו מיך? אוי וויי, וואס זאל איך מיינען א בינונית מיט זיבורית? איז דעמאלטס די נזיקין מיט די בעל חוב נעמען בינונית, און די כתובת אשה נעמען זיבורית. בשלו אין שמין. וואס איז א נפקא מינה וואס די וועלט זאגט? אויב אויב די value פון די קרקע. אי אמרת בשלו אין שמין, תעשה בינונית שלא כעידית, וידחה בעל חוב אצל הזיבורית. מורא'דיג. און למאי נפקא מינה וואס איך רוף עס איז נישט נאר semantics, ס'איז ווייל די רגע דאס איז מיין בעסטע פעלד ווערט דאס עידית. יא אונז האבן דאך יעצט געשמועסט אז אז א נזיקין שמין להם בעידית, און דו האסט מיך געזאגט מיטב שדהו אמר רחמנא, קומט אויס איך גיי וועליוען, איך גיי בעיסן, איך גיי עוועליועיטן עידית based אויף די בעסטע קרקע וואס איך האב, איז געוואלדיג, איז גיי איך זאגן פאר מיין בעל חוב I'm sorry, דאס איז נישט, איך ווייס די market רופט דאס בינונית, ס'איז די בעסטע פעלד וואס איך האב, אויב ס'איז די בעסטע פעלד וואס איך האב, איז קענסט דו קענסט נישט נעמען די בעסטע פעלד וואס איך האב, דו נעמסט פון זיבורית. און ממילא, דו האסט מיך יעצט, איז איז דאס איז based אויף וואס אונז האבן יעצט געזאגט בשלו אין שמין. אי אמרת בשלו אין שמין תעשה בינונית שלא כעידית וידחה בעל חוב אצל זיבורית. זאגט די גמרא ניין, הכא במאי עסקינן כגון שהיתה לו עידית ומכרה. הכא נמי רב חסדא, משהיתה לו עידית ומכרה. דא רעדט מען פון א פאל ווי איינער האט געהאט דריי פעלדער. ער האט טאקע געהאט עידית. ער האט געהאט עידית, בינונית און זיבורית. און ער האט פארקויפט עידית. איז ווען ער האט גע own ט די עידית און די און און ער און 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 ער האט געבארגט געלט, איז די בינונית וואס ער האט געהאט איז געווארן משועבד פאר זיין בעל חוב. פארוואס? ווייל בעל חוב שמין אים בינונית. און ממילא זיין בינונית איז געווארן משועבד. יעצט האט ער פארקויפט זיין עידית, און נאר איבערגעבליבן מיט די בינונית מיט די זיבורית, איז קענסטו מיר נישט זאגן אז דאס איז מיין עידית. ווייל דאס איז געווען דיין זיבורית ביז נעכטן, דיין בינונית ביז נעכטן. און ווען איך האב דיך פארבארגט געלט האב איך דיך פארבארגט אויף דער פעלד, ווייל איך האב א רעכט צו דער פעלד אלס א בעל חוב. און ממילא קען ער נעמען פון די בינונית. און וועגן דעם רוף איך עס בינונית. מאכט sense? געוואלדיג. וכן אמר רבי חסדא, כגון שהיתה לו עידית ומכרה, הכי נמי מסתברא, מדקתני אחריתי, אונז האבן געלערנט די אנדערע ברייתא, אז בינונית וזיבורית, עס איז דא א אנדערע ברייתא וואס זאגט אז בינונית וזיבורית איז ניזוקין בבינונית ובעל חוב בכתובת אשה בזיבורית, קשיין אהדדי, לכאורה איז דא דא א סתירה, עס איז דא א אנדערע ברייתא וואס זאגט טאקע דאס, אז אויב איינער האט בינונית און זיבורית, איז גייט די בעל חוב צו די זיבורית, אין אונזער ברייתא איז געשטאנען אז ער בלייבט ביי די בינונית אזוי ווי די דין וואס ער האט אייביג, קשיין אהדדי. אלא מאי ניין, שמע מינה כגון שהיתה לו עידית ומכרה כגון שלא היתה לו עידית ומכרה. basically ביידע פון די ברייתות גייען נעמען אין account אז בשלו הן שמין. יא, לאמיר אוועקשטעלן אונזער situation, אונזער שאלה, און פארשטיין וואס מ'האט דא געזאגט. אונז גייען מיר יעצט זאגן אז ווי אזוי evaluate מען וואס הייסט עידית און וואס הייסט בינונית. בשלו. יעדע מענטש based אויף וואס ער האט. זייער גוט. און וועגן דעם אויב איינער האט נאר בינונית מיט זיבורית, דהיינו וואס די וועלט רופט בינונית און זיבורית, איז מאכט די צווייטע ברייתא א געוואלדיג sense. אויב איינער האט נאר די די mediocre סחורה און ביליגע סחורה, סוף כל סוף פאר אים איז דאס עידית. די mediocre סחורה פאר אים איז עידית. איז וועגן דעם ווען זיין בעל חוב קומט אים בעטן געלט זאגט ער אים sorry דו נעם פון די ביליגע סחורה ווייל דאס איז עידית פאר מיך. און אזוי זאגט טאקע די צווייטע ברייתא. די צווייטע ברייתא זאגט אויב איינער האט בינונית און זיבורית איז די בעל חוב גייט נעמען פון די זיבורית. וואס איז אבער פשט אין די ערשטע ברייתא? אויב איך האלט בשלו הן שמין לכאורה די ערשטע ברייתא איז שווער, ווייל די ערשטע ברייתא זאגט אז די בעל חוב נעמט יא פון די בינונית, און אויב איך זאג בשלו הן שמין בינונית דא רוף איך עידית, ווייל ס'איז די בעסטע וואס איך האב. איז די תירוץ פאר דעם איז, כגון שהיתה לו עידית ומכרה. אין די ערשטע case האט ער געהאט עידית פארדעם, און וועגן דעם האט מען established אז דאס איז בינונית, און וועגן דאס איז בינונית איז איז קען די בעל חוב קען די בעל חוב נעמען די בינונית. דאס קומט מסביר זיין די סתירה צווישן די צוויי ברייתות. אונז האבן די צוויי ברייתות, און איך וויל קלאר מאכן ווייל אונז גיימיר יעצט זען נאך צוויי תירוצים אויף די סתירה. אין איין ברייתא שטייט אויב איינער האט בינונית און זיבורית, זאל ער אפשרייבן. אויב איינער האט בינונית און זיבורית, איז קען ער גובה זיין, איז די בעל חוב נעמט, די בעל חוב, דהיינו די מלווה, נעמט בינונית, די אנדערע זאגט ער נעמט זיבורית. כ'מיין מ'דארף מאכן א. פיין. לאמיר זען. פיין. עס איז דא איין מינוט. ס'דא בינונית און זיבורית, איז וויאזוי גייט מען מאכן די chart עס וועט מאכן מער sense נישט מער confusion, ס'דא נאר בינונית און זיבורית, איז איך אויב איך זאג אז ס'איז ביי אז כ'מיין דאס גייט נאר מער confuse ן. וואס גייט נאך מער confuse ן די מענטשהייט? על כל פנים איז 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 איין מינוט איז איז דאס איז אונזער סתירה. איז האבן מיר איין ברייתא וואס זאגט בינונית און זיבורית אז ער נעמט פון בינונית, די בעל חוב, און די אנדערע זאגט ער נעמט פון זיבורית. און די ערשטע איז איז וואס זאגט די גמרא? אוודאי זאג איך בשלו הן שמין. איך זאג אז די וועג איך evaluate וואס מיינט עידית און בינונית און זיבורית איז based אויף וואס יעדער מענטש ביי אים אינדערהיים. אויב אזוי מאכט sense פארוואס ער נעמט זיבורית. ער נעמט זיבורית ווייל מיין אנדערע איז מיין עידית. יא, גיי, זייער גוט. יעצט אויב, אה, און וואס איז פשט אין די ערשטע ברייתא? וואס איז פשט אין אונזער ברייתא וואס אונז האבן יעצט געזען? ווייל אונזער ברייתא האט ער געהאט עידית פארדעם. דאס איז די ערשטע תירוץ. די צווייטע תירוץ גייט זאגן ניין. לעולם שמין אין די סיסטעם פון די וועלט. ואיבעית אימא אידי ואידי שלא היתה לו עידית ומכרה. ער האט נישט קיין עידית ומכרה. נישט אמת. ולא קשיא, און פארקערט, דו האסט יעצט געזאגט אז אז מען evaluate עפעס בשלו הן שמין, איך זאג ניין, בדעלמא הן שמין, אז בעצם ווי אזוי establish ט מען וואס מיינט בינונית און וואס מיינט זיבורית, די market decide. וואס הייסט אין די וועלט prime? וואס הייסט אין די וועלט mediocre? ווי נעמט זיך דער אזוי? אידי ואידי שלא יעז לית זמחור ולא קשיא הא דשוויה בינונית שלא כעידית דעלמא וכאן דלא שוויה בינונית שלא כעידית דעלמא. די שאלה איז ער האט ער האט ער האט צוויי פעלדער, ער האט א בינונית מיט א זיבורית, ער האט א בינונית מיט א זיבורית, איז יעצט אויב זיין בינונית generally could get away אלץ עידית, איז דעמאלטס טאקע האט די בעל חוב נישט קיין רעכט צו נעמען דערפון. אבער אויב די בינונית אין די market, אויב די בינונית אין די מארקעט קענט געט אוועי אלץ עידית, איז דעמאלטס איז האט האט די בעל חוב נישט קיין רעכט צו נעמען דערפון. Again, אויב זיין בינונית אין די market קוקט מען אן אלץ בינונית, meaning ער האט בינונית מיט זיבורית. יא? יא, ער האט בינונית מיט זיבורית. די שאלה איז אבער אויב אין די market קען זיין בינונית קען מען עס אנקוקן ווי עידית. הא? פארוואס הייסט עס בינונית? ווייל ס'איז נישט עידית. ניין, ס'איז זיין עידית. ניין ניין, די שאלה איז אויב דו גייסט נישט זאגן אז הויז ל. ער קען נישט האבן א בעסערע. ניין אבער לא היו לו עדות, ניין ער קען נישט האבן קיין בעסערע. הא? ער האט נישט קיין בעסערע. איין מינוט, איין מינוט. זעהן וואס איז איין מינוט. אלא בחור מה יש לו, אלא מה אלא. בחור מה יש לו, יש לו ועדיין יש לו. רשי זאגט אז מען זאגט יא. איך קוק אין תוס', איין מינוט. יא אבער דאס פרעגט תוס'. נו וויאזוי ענטפערט תוס'? ניין אוודאי ענטפערט תוס'. ער זאגט דאך כמה אידי ואידי שלא היו לו עדות ומכורה כלומר לא אירע שהיו לו עדות ומכורה אלא בחדא מיירא שלא היו לו מעולם. ער איז נישט גורס, תוס' headline איז טאקע כשעושה בינונית שלא כבינונית דעלמא, ער איז נישט גורס. אידי ואידי שלא היו לו עדות ומכורה דשוויה בינונית דידיה כעידית דעלמא, ניין. ער זאגט נישט עדות דעלמא. ער זאגט יא עדות דעלמא. די די חכם די. די קוקסט די נעקסטע איבעי סיימא. איז תוספות פריער פרעגט טאקע די קשיא. יא? איז איין רגע, וואס זאגט תוספות? אלא בחדא מיירא שלא היתה לו מעולם, בחדא מיירא כשהיתה לו ועדיין יש לו. אזוי ווי דו האסט געזאגט אז ער האט נאך אלץ עידית. איך פארשטיי אבער נישט, די ברייתא רעדט נישט פון דעם אבער. די ברייתא זאגט יא. די ברייתא זאגט, וואס איז די ברייתא וואס אונז deal ן מיט דא? ער זאגט אז אויב איינער האט נאר בינונית מיט זיבורית, איז פיין. איז תוס' וועט דאך זאגן אז ער האט אויך עידית. ער האט אויך עידית, איז יעצט די שאלה איז פארוואס פארוואס קען ער געבן זיבורית? ניין זיבורית. פארוואס קען ער געבן זיבורית? פארוואס קען ער געבן זיבורית? ווייל זיין בינונית איז עידית דעלמא. אה, ס'איז די case אין אונזער שאלה בעצם. אה, בעצם דער מענטש האט א גביר אדיר, ער האט ריזיגע, פארקערט, זיין, אזוי ווי מ'האט געשמועסט, זיין בינונית איז א Cadillac. זיין בינונית איז א Cadillac, איז בעצם דאס די שאלה דא. איז דא, די שאלה איז, היות בדעלמא אין שמין, איז דאס איז די ווארט. אויב, אויב איז בינונית שלא כעידית דעלמא, דהיינו זיין מיטל איז א Cadillac, איז דעמאלטס נעמט די בעל חוב זיבורית. אבער, יא, ווייל זיבורית מיינט כבינונית דעלמא. מה שאין כן אויב נישט, איז נעמט ער בינונית. פיין. לאמיר לאמיר גיין אביסל זיך צויאגן א משהו. איז געשטאנען אין די מאחורי וואס האבן שוין געזען נאכדעם. ווי האלט מען דא? אלא לאו שמע מינה געשטאנען ניין. איבעית אימא אידי ואידי שלא שלא מאחורי. ולא קשיא הא דשוויה בינונית שלא כעידית דעלמא. כאן דלא שוויה בינונית שלא כעידית דעלמא. פיין. ואיבעית אימא אידי ואידי דכגון שהיתה בינונית שלא כבינונית דעלמא. זיין בינונית איז בינונית. און דאס גופא די מחלוקת, והכא בהא קמיפלגי. meaning אזוי, די ערשטע איכא דאמרי איז געווען לויט די צד פון. פון בשלו הם שומעין, וועגן דעם האב איך געדארפט זאגן אז היו לו עדות ומכרו. די צווייטע איבעית אימא איז געווען בדעלמא הם שומעין, וועגן דעם האב איך געזאגט אז ס'ווענדט זיך אויב בינונית שלו איז כעדות דעלמא. און די דריטע איכא דאמרי איז דאס גופא די מחלוקת. איין ברייתא האלט בשלו הם שומעין, און וועגן דעם זאגט ער אז מ'געט זיבורית, און די אנדערע זאגט בדעלמא הם שומעין, און וועגן דעם געט ער בינונית. Beautiful. וואס ביסטו נישט happy? אויב איז שלא הם שומעין פארוואס געט ער זיבורית? ווייל איך, ווייל מיין בעסטע, דו קענסט עס רופן בינונית, ס'איז מיין בעסטע, וועגן דעם דו האסט נישט קיין רעכט עס צו נעמען, אבער איך האב נישט קיין רעכט צו נעמען פון מיין בעסטע, ווייל איך האב נעמען פון בינונית, דאס איז מיין עדיות. געט ער זיבורית. אבער אויב זיך מיט די עלמא הם שומעין, איז דעמאלטס, אויב די market רופט עס בינונית, קען איך עס נעמען, I don't care אויב ס'איז דיין בעסטע. איז דאס זענען די דריי איכא דאמרי'ס. די ערשטע איז געגאנגען על הצד אז בשלו הם שומעין, די אנדערע, וועגן דעם דארף זיין היתה לו עדות ומכרו, אזוי ווען ער געהאט עדות איז דאס establish געווארן אלס בינונית וועגן דעם קען ער עס יעצט נעמען אלס בינונית, און די צווייטע איכא דאמרי זאגט בדעלמא הם שומעין, און וועגן דעם, און מען קוקט טאקע, און מען רעדט טאקע ער האט נאך עדות, אבער זיין בינונית איז ווערט עדות, און וועגן דעם קען מען אים געבן זיבורית, און די דריטע איכא דאמרי זאגט אז די צוויי ברייתות דינגען זיך טאקע אין דעם אליין, איין ברייתא האלט בשלו הם שומעין מיט דעם קען מען געבן זיבורית, די אנדערע ברייתא האלט בדעלמא הם שומעין. ואיבעית אימא, אידא ואידא כגון שהיתה בינונית שלו כבינונית דעלמא. והכא בהא קמיפלגי, מיתיבי בשלו הם שומעין מיתיבי בשלא הם שומעין. פיין. רבינא זאגט א פערדע תירוץ. וואס איז די מחלוקת דא בדעולא פליגי? דאמר עולא דבר תורה בעל חוב בזיבורית, שנאמר בחוץ תעמוד ואיש אשר אתה נושה בו יוצא אליך את אבות החוצה. מה דרכו של אדם להוציא לחוץ? פחות שבכלים. די תורה זאגט ווען איינער קומט נעמען פון זיין פון זיין דער וואס איז אים שולדיג געלט איז איז מ'דארף מאריך זיין אמאל נישט יעצט וועגן די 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 סיסטעם וויאזוי די תורה זאגט אז דו קענסט נעמען, ווי אזוי די תורה זאגט ווי דו קענסט נעמען פון אים, אז למעשה דו קענסט נישט בחוץ תעמוד, די פסוק זאגט אז דו דארפסט שטיין אינדערויסן, און דו טארסט נישט אריינגיין ביי יענעם אינדערהיים. א מורא'דיגע רחמנות וואס די תורה זאגט, בעצם יענער איז דיך שולדיג א מיליאן דאלער, יענער איז דיך שולדיג א מיליאן דאלער, און דו ווילסט גיין נעמען אט, דו ווייסט אט זאכן, דו דארפסט שטיין אינדערויסן, דו טארסט נישט אריינגיין ביי אים אינדערהיים. א מבהיל'דיגע זאך. די תורה טראכט פון די קליינע קינדער וואס זיצן דארט ביי די טיש, נאכאמאל, ס'מיינט נישט ווען איינער האט דיך נישט געצאלט דו קענסט שוין ארויסווארפן פון דיין, יא ס'איז דא דיני תורה, ס'איז דא, ס'איז דא, ס'איז דא, מ'רעדט נישט פון דעם, אבער מ'רעדט, אבער מ'רעדט אז ווען דו קומסט נעמען collateral פון א מענטש, דארף, דארפסטו ווארטן אינדערויסן, ס'איז נישט פשט, די שליח בית דין גייט אריינגיין מיט יענעם, דו טארסט נישט אריינגיין, די שליח בית דין גייט אריינגיין, און וואס יענער גיבט, יענץ וועסטו באקומען, די value, די שליח בית דין איז דארט זאל זיכער מאכן ס'איז די value, אבער דו דארפסט ווארטן ער זאל דיך געבן וואס ער גיבט דיך, יא? וואס פארשטייסטו נישט? ער איז דיך שולדיג טויזנט דאלער, דו גייסט באקומען טויזנט דאלער, אבער דו קענסט נישט אריינגיין אין זיין bedroom ארויסנעמען זיין Rolex, דאס קענסטו נישט טון. ער גייט דיך ארויסנעמען, בסדר, ער גייט דיך ארויסנעמען, עס גייט דארפן זיין ווערט טויזנט דאלער, אבער ער גייט דיך ארויסנעמען. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אז מדאורייתא זעסטו אז א בעל חוב איז גובה פון זיבורית, ווייל איינער גייט דיך געבן זיין זיבורית, right? און ממילא מדאורייתא איז א בעל חוב גובה זיבורית, פארוואס איז מען למעשה גובה בבינונית? ווייל כדעולא ווייל עולא גמ איז דא תקנות חכמים. מה דאך זענען זיי זיך פשוט מקיים מה טעם אמרו בעל חוב בבינונית כדי שלא תנעול דלת בפני לווים. אויב די זאגן זיבורית וועט קיינער נישט בארגן אנדערע מענטשן געלט. אז איך ווייס איך גיי באקומען זיין גענוצטע remote control car פון זיין זון וואס ארבעט נאך און די קיינער עס גייט נישט ארבעטן. און וועגן דעם מען גייט נאר פארבארגן געלט אויב איך קען באקומען עפעס א מענטשליכע זאך. איך דארף נישט עדיות אבער עס דארף זיין בינונית at least. איז מר אית ליה תקנתא דעולא און מר לית ליה תקנתא דעולא. איז אין הכי נמי לעולם עס קומט נישט אריין אין די גאנצע סוגיא בכלל. איינער האלט אז בעצם איז מען גובה בינונית, ווייל ס'דא א תקנה, און דער וואס זאגט אז מ'איז גובה זיבורית, איז ווייל האלט אז ס'נישט דא אזאך מ'איז גובה בינונית בכלל. די ברייתא, אונז האבן געברענגט א ברייתא וואס זאגט אז אויב איינער האט נאר בינונית מיט זיבורית געבט מען אים זיבורית, בעפאר די בעל חוב. זאגט די גמרא, דו ווייסט פארוואס? ווייל ער האלט מ'איז קיינמאל נישט גובה בינונית. קען זיין זיי ביידע האלטן אז אז בדעולם אין שומעין למשל. און נאך אלץ באקומט ער נישט בינונית. ער באקומט נישט בינונית ווייל א בעל חוב באקומט קיינמאל נישט בינונית. מדאורייתא באקומט א בעל חוב זיבורית. Finished. ער גייט מיט די דין פון די תורה. Okay? פארשטענדליך? Okay. דאס איז געווען די ווייניגער קאמפליצירטע זאך וואס מ'גייט היינט לערנען. וואס? איז אזוי. יעצט, יעצט לאמיר רעדן פון שעבודים. Okay, לאמיר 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 גיין זייער זייער slowly. די הלכה איז, די הלכה איז, עס בעצם זייער פארשטענדליכע זאך, ס'נישט אזוי complicated. איך בארג פון דיך א מיליאן דאלער, שוין אמאל געשען צו דיך? קיינמאל נישט געשען. איז לאמיר זאגן איינער בארגט דיך א מיליאן דאלער, דו פרעגסט וויאזוי ווייסטו אז איך גיי עס מיך צוריק צאלן? זאגט אה, ער האט א הויז. ער קען נישט relate ן, לאמיר רעדן צו דיר. איז לאמיר זאגן איז ער איז ער איז ער איז ער איז ער האט א הויז. זייער גוט. וואס אויב ער האט פינף הייזער? okay, ער האט פינף הייזער. איז יעצט די הלכה איז, די הלכה איז בעצם די רגע וואס איינער בארגט פון דיך געלט, איז די שעבוד איז חל אויף אלע פינף הייזער. right? זייער גוט. יעצט וואס איז אויב, וואס איז אויב די דער וואס owed די געלט, דער debtor, איז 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 האט פארקויפט איינע פון די הייזער. זיכער, יעדער איינער פארשטייט, דו קענסט, דו גייסט נישט גיין ארויסנעמען יענע הויז, מען רעדט נישט אז דו האסט א lien אויף א specific הויז, אבער דו גייסט נישט גיין ארויס, דו גייסט גיין נעמען וואס איז דא, וואס איז available בני חורין. ער פארקויפט איין הויז, ער פארקויפט נאך הויז, ער פארקויפט נאך הויז, אויב ס'בלייבט איבער א הויז, נעמט מען יענע הויז. זייער גוט. יעצט, וואס אויב האט ער פארקויפט אלע הייזער? וועלכע הויז גייט מען צו? איז די הלכה איז, מען גייט צו די לעצטע קודם, מען גייט על הסדר פון וויאזוי ער האט פארקויפט. פארוואס? ווייל ווען איינער קויפט א הויז, ווען איך האב פארקויפט די ערשטע פון די פינף הייזער, האב איך געטראכט ביי זיך, מען קומט נישט נעמען פון מיך. ווייל ס'איז דא פינף הייזער, ס'איז נאך דא פיר. און ממילא, ווען איך, ווען דער בעל חוב קומט מיך בעטן די הויז, זאג איך אים, איך האב דיך איבערגעלאזט פיר אנדערע הייזער, און גיי צו זיי. און ממילא יעדער איינער שפעטער שיקט צו די נעקסטע הויז. און וועגן דעם איז איז די ישר'דיגע זאך צו טון איז, גיי צו די לעצטע, אבער די לעצטע האט געוואוסט אז מען קומט פון אים. און די צווייטע צו די לעצטע האט אויך געוואוסט בעצם אז מען קען, איז וועגן דעם גייט מען אזא סדר. דאס מאכט דערווייל sense? היינט די גאנצע צייט קען מען פשוט דן זיין וועגן די וועגן די שאלה, ווען מען טוט עס יא ווען מען טוט עס נישט, that's it, נישט אזוי complicated. תנו רבנן. יעצט דא דא א מענטש וואס האט חתונה געהאט מיט א פרוי, דאס איז נארמאל, average, okay, average, חתונה געהאט, ער האט אויך געבארגט געלט פון א מענטש, דא איז אויך גאנץ average, און ער האט אויך אריינגעזעצט אין א מענטש, so ער איז א מזיק, און איז דא איז דא בעצם נישט פארקערט, איינער ער האט מזיק געווען איינעם, און ער האט פארבארגט געלט פאר איינעם, און ער איז געווען חתונה געהאט און האט זיך גע'גט, איז יעצט איז ער האט דריי מענטשן דא וואס נעמען פון אים קרקעות, איינער נעמט פון אים, איינער האט א רעכט פאר עידית, איינער האט א רעכט פאר בינונית, איינער האט א רעכט פאר זיבורית, יעצט ער האט געהאט עידית בינונית זיבורית, ער האט זיי אלע דריי פארקויפט. okay? so אויב האט ער זיי אלע פארקויפט פאר איין מענטש מיט איין transaction, איז בלייבט די זעלבע דין ווי ס'איז פריער געווען, די מזיק גייט נעמען די עידית, בעל חוב וועט נעמען די בינונית, און די כסיל די פרוי וועט נעמען די זיבורית. אויב האט ער עס פארקויפט פאר דריי אנדערע מענטשן אויף די זעלבע טאג, דהיינו אז נישט דא א זאך וואס יעדער זאגט איך האב דיך איבערגעשטופט פאר די נעקסטע מענטש, איז ווייטער, ס'איז איין טאג, און וועגן דעם איז געווען אלעס אויף איין מאל, איין טאג ווערט גערעכנט ווי איין צייט, און ממילא איז ווידער די בעל חוב וועט נעמען די בינונית, און אלץ וועט ווייטער גיין מיט די זעלבע סיסטעם. okay? שטימט זייער גוט. תנו רבנן מכר לאחד או לשלושה בני אדם כאחד. איינער האט פארקויפט די דריי פעלדער פאר איין מענטש אדער פאר דריי דריי מענטשן כאילו איין מענטש איינער אויף איין טאג, איז כאילו נכנסו תחת הבעלים, אז יעדער איינער נעמט אז אז די אז מ'איז גובה דאס וואס ער וואלט גובה געווען פון די באלעבאס. בזה אחר זה, אויב מ'האט פארקויפט איינס נאכן צווייטן, איז כולם גובים מן האחרון. איז יעדער גובה מן האחרון, אינו גובה משלפניו, אויב ס'איז נישט גענוג געלט פון די אחרון גייט מען צוריק, אינו גובה משלפני פניו. בסדר? די ברייתא איז straight forward? זייער פשוט, יא? חזקי? no trauma. זייער גוט. יעצט איז אזוי. מכרן לאחד היכי דמי. די גמרא וויל וויסן, פארוואס זאגסטו מיך מכרן לאחד? אויב איך בין מכרן פאר דריי אנדערע מענטשן, וואס דארט בעצם איז דא א צד פון זאגן, איך בין געווען nine o five, און יענער איז nine fifteen, און יענער איז nine forty five. איז דער וואס nine o five זאגט, לאמיך אפ, וואס ווילסטו פון מיר, איך גיי צו nine fifteen. למעשה מ'זאגט נישט אזוי, right? אויב אויב דו אויב דו זאגסט די case פון דריי אנדערע מענטשן, וואס לייגט דיך צו די case פון איין מענטש? ס'איז דאך פשוט אז איין מענטש קען נישט זאגן אז דאס האב איך געקויפט ערשט דאס האב איך געקויפט צווייט. meaning אויב אזוי, אויב ביי דריי אנדערע מענטשן זאג איך אז די בעל חוב נעמט דאס, די בינוני די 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 כתובה און מ'קען נישט זאגן אז זיך שטופן צו די לעצטע פעלד פון nine thirty five, איז פשוט אז איין מענטש קען מען נישט, איז איין מענטש איז ווייטער גובה יעדער איינער. יא, וואס רעדט מען דא? מען רעדט דא פון אז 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 ער האט פארקויפט לאמיר זאגן די עידית, די עידית די ערשטע. ער האט פארקויפט, ער האט געקויפט, ער האט פארקויפט די עידית די. ניין, ס'מאכט נישט קיין חילוק. אבער איך וויל פשוט ארויסברענגן פארוואס פארוואס איז נישטא קיין שום חידוש אין אחד. דאס די גמרא, דאס וויל די גמרא זאגן, היכי דמי, אילימא בבת אחת, השתא לשלושה דכולי עלמא חד מינייהו קדים אמרת כולהו נכנסו תחת הבעלים, אויב ווען ס'איז בבת אחת וואס בעצם יעדער איינער, ס'וואלט געווען א צד פון זאגן אז איינער סוף כל סוף איז געווען ערשט, ווייל טאקע איינער איז געווען ערשט, מאכט נישט קיין חילוק הלכה'דיג, אבער למעשה איינער איינער איז געווען ערשט, אבער היות איין טאג זאג איך אלע דריי נכנסו תחת הבעלים, און יעדער איינער געט פון זיין bracket וואס ער דארף דאס. איז מכרן לאחד מיבעיא? איז מוכרין לאחד די פשוט אז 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 כולן נכנסו תחת הבעלים. זאגט די גמרא אלא פשיטא בזה אחר זה. אז דער אחד האט עס געקויפט זה אחר זה. אוה. איז דאס איז א איז איז אויב אזוי איז די גמרא פארשטייט אז ס'קען נישט זיין אז דער אחד האט געקויפט אלעס אויף די זעלבע טאג. ווייל אויב דער אחד האט אלעס געקויפט די זעלבע טאג איז דארפסטו מיך עס נישט זאגן, ווייל האסט מיך געזאגט אז דריי אנדערע מענטשן קען מען נישט זאגן הנחתי לך מקום לגבות, איז זיכער איין מענטש קען נישט זאגן הנחתי, אגב די keywords הנחתי לך מקום לגבות מיינט אז די ערשטע, אז די מענטש וואס האט געקויפט די ערשטע פעלד זאגט פאר די מענטש וואס האט געקויפט די צווייטע, פאר די וואס קומט נעמען פון אים, גיי נעם פון די אנדערע. יא, דאס דאס איז דאס וואס הנחתי לך מקום לגבות מיינט. זאגט די גמרא, אוי אוי אוי, אז מען רעדט דא אז די אחד האט עס געקויפט זה אחר זה. איינער האט געהאט עידית בינונית וזיבורית, און איינער איז געקומען זונטאג און געקויפט איין פעלד, געקומען מאנטאג געקויפט די צווייטע פעלד, געקומען דינסטאג געקויפט די דריטע פעלד, די הלכה איז אז ווייטער איינער יעדער איינער נעמט וואס ער האט געדארפט נעמען, פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס, לכאורה וואס ער האט געקויפט ערשט זאל מען קיינמאל נישט קענען גובה זיין, whatever, זאל מען גובה זיין די לעצטע, און און ווען מען קומט אים בעטן געלט זאל ער זאל מען נאר קענען נעמען פון די לעצטע. מאי שנא שלושה דכל חד וחד אמר ליה הנחתי לך מקום לגבות ממני, האי נמי כל חד וחד לימא ליה הנחתי לך מקום לגבות ממני. איז אויב אזוי פארוואס ווען די, לאמיר לאמיר פשוט אויסשמועסן די מעשה, ווען די אויב אויב די בעל לאמיר לאמיר רעדן פשוט אז ער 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 האט דא אריינגעבאמפט אין איינעמס קאר, יא? איז ער האט געקויפט עידית בינונית זיבורית. יא, ער קויפט עידית בינונית זיבורית, איז יעצט וואס איז געווען די לעצטע זאך וואס איז נאך געווען ביי די באלעבאס אינדערהיים? זיבורית. און ווען זיין מזיק קומט אים בעטן געלט זאגט ער אים sorry. די לעצטע זאך וואס איך האב געקויפט איז געווען זיבורית, זיבורית איז געווען די לעצטע זאך וואס איז נאך געווען available ביי אים, זיבורית איז געווען at a certain point ווען דו קומסט ווען בעטן די געלט פון די מוכר וואלסטו נאר געקענט נעמען זיבורית. Right? איז דאס קלאר? איז ממילא נעם פון די זיבורית, פארוואס קען ער דאס נישט טון? ווען ס'איז דריי אנדערע מענטשן וואס וואלסטו געזאגט? ווען ס'איז דריי אנדערע מענטשן זאגסטו אז די לעצטע זאך וואס איז נאך געווען ביי יענעם אינדערהיים, יעדער דארף גובה זיין פון יענץ. און וואס איז דא אנדערש? וועגן ס'איז איין מענטש, מאי נפקא מינה? למעשה דאס איז געווען די לעצטע זאך ביי אים אינדערהיים און אויב דאס איז געווען די לעצטע זאך ביי בן חורין, דארף מען גובה זיין פון יענץ. פארוואס זאגסטו דא אז די בעל חוב נעמט פון בינונית און די מזיק נעמט פון זיבורית? זאג דיך איך זאגן פארוואס. ווייל ער האט נישט געקויפט עידית בינונית זיבורית, ער האט געקויפט זיבורית בינונית עידית. און ממילא די לעצטע זאך וואס איז געווען ביי יענעם אינדערהיים איז געווען עידית. און יעצט ווען דער בעל חוב קומט, ער וויל נישט געבן עידית. איז ער קען באשטיין אים צו געבן, ער קען באשטיין אים צו געבן בינונית. אפילו עס איז נישט געווען די לעצטע זאך, זאגט די גמרא ווער האט אים געפרעגט? וואס איז דא געשען? ער האט געקויפט עידית בינונית זיבורית, I'm sorry, זיבורית בינונית עידית. יעצט וואס איז ווען ער זאגט הנחתי לך מקום לגבות, גיי נעם, דאס לוינט נישט אים, right? ווייל למעשה גייט יענער יעצט קומען נעמען זיין עידית. זאגט ער ניין, ער קומט נאר ניין, איך געב יעדעם איינעם דין תורה. פרעגט די גמרא פארוואס אבער? ס'איז נישט גערעכט. לכאורה בעצם די סיסטעם זאל ארבעטן אז די לעצטע זאך וואס איז געווען א בן חורין, יענץ זאל מען גובה זיין. זאגט די גמרא ווייל ער האט, נישט נישט ווייל נישט ווייל בעצם ס'איז אזוי, פשוט ווייל ער האט blackmail. ער זאגט אזוי, הער אים אויס, ער זאגט, דער בעל חוב קומט צו אים, דער בעל חוב בעט אים עידית. יא, איז די לעצטע זאך איז עידית, איך וויל עידית. די לעצטע זאך וואס איז געווען א בן חורין איז געווען עידית. איז אלע שעבודים האבן חל געווען אויף די עידית, איך וויל עידית. דער הער מיך אויס, behave. אויב דו גייסט נישט נעמען בינונית, וואס איך גיי טון איז, איך פארקויף צוריק זיבורית פאר די באלעבאס, איך פארקויף עס אים צוריק, און למעשה דאס האט ער, יעצט דארף ער נעמען זיבורית. איז אויב נעמסטו נישט בינונית, איז וועסטו באקומען זיבורית. זאגט די גמרא, אויב אויב קען ער טון די שטיק, איז פארוואס איז פארוואס פארוואס באקומט די בעל חוב, פארוואס באקומט די מזיק עידית? זאגסט מיך אז אויב איינער קויפט, לאמיר אויסשמועסן ווי מען האלט דא, מען רעדט דא אז איין מענטש האט געקויפט דריי פעלדער בזה אחר זה, ער האט געקויפט, ווי מען האלט יעצט אין די גמרא, ער האט געקויפט זיבורית בינונית עידית, יא ער האט געקויפט דריי פעלדער בזה אחר זה, זאגט די גמרא בעצם וואס די הלכה וואלט געדארפט זיין, לכאורה, איז וואס איז די הלכה? די הלכה איז אז יעדער נעמט וואס ער דארף נעמען. פרעגט די גמרא, וואס איז אנדערש ווי יעדער נארמאלער מענטש? וואס איז אנדערש ווי הנחתי לך מקום לגבות? זאגט די גמרא, ווייל ס'לוינט אים נישט הנחתי לך מקום לגבות. הנחתי לך מקום לגבות מיינט ער יעדער נעמט עידית. ער וויל נישט יעדער זאל נעמען עידית, ממילא געבט ער פאר יעדעם איינעם וואס די תורה זאגט ער זאל באקומען. פרעגט די גמרא, ווער האט אים געפרעגט? זאגט די גמרא, ניין, נישט ווייל נישט ווייל די הלכה איז אזוי, ווייל ער האט blackmail, ווייל ער קען זיכער מאכן אז יעדער גייט באקומען זיבורית. זאגט די גמרא, אויב ער קען זיכער מאכן יעדער באקומט זיבורית, פארוואס געבט ער פאר די ניזוקן עידית? וואס ביסטו אזא וואוילע איד פלוצלינג? זאל ער זאגן פאר יענעם, איך געב צוריק די זיבורית, נעם בינונית. ער האט פשוטע blackmail, ער קען אים זאגן, אדער נעמסטו בינונית, אדער אויב נישט געב איך צוריק די זיבורית, איז דאס די איינציגסטע זאך וואס יענער האט וואס איז נישט משועבד, און און עסטו דאס מוזן נעמען. די גמרא איז די גמרא גייט גיין א detour דא. בעצם די גמרא זאגט טאקע, איך צי צוריק פון די תירוץ, אבער פאר די גמרא ציט צוריק, וויל די גמרא עס נעמען נאך אנהאלטן אויף נאך איין detour. זאגט די גמרא, אה, מוזטו צוקומען זאגן פארוואס קען ער נישט זאגן ער זאל עס צוריק געבן? האלט קאפ פאר נאך איין second, מ'גייט דא introduce ן נאך א קאנצעפט, פארוואס קען מען עס נישט צוריק געבן? ווייל די מזיק איז געשטארבן. די מזיק איז געשטארבן, און דאדורך איז קינדער זענען נישט responsible צו צאלן פאר זייער טאטע'ס חובות. אבער אויב די טאטע האט איבערגעלאזט נכסים, זענען די נכסים responsible פאר די חובות. יעצט אז די טאטע האט אלעס געהאט פארקויפט, די קינדער האבן נישט קיין שום responsibility פאר גארנישט. יעצט אויב די קינדער קויפן זיבורית, האבן זיי געקויפט א נייע transaction, ס'האט גארנישט מיט די טאטע. מען רעדט דא, נישט דא קיין צוריק, נישט דא אזא זאך צוריק ציען פון א מכירה, right? ווען ער סטראשעט איך גיי געבן זיבורית, ס'מיינט נישט ער גייט צוריק געבן זיבורית, ס'מיינט ער גייט פארקויפן זיבורית, על כל פנים איך גיי זיכער מאכן ער זאל אנקומען מיט יענע פעלד, און דאס איז די סטראשע, דא האט ער נישט די סטראשע ווייל יענער איז טויט. איז אויב אזוי זאגט די גמרא, וועגן דעם קען ער עס נישט טון ביי נזיקין. כ'וויל נישט צו ווייט פארקריכן. על כל פנים זאגט די גמרא אז ער קען עס נישט טון, ווייל ער איז געשטארבן. אויב קען ער עס נישט טון ביי נזיקין, קען ער עס נישט טון ביי די אנדערע צוויי פעלער אויך נישט. איז אויב אזוי האבן אונז נישט קיין הסבר פארוואס איז אנדערש דער מענטש וואס איז בזה אחר זה ווי דריי אנדערע מענטשן זענען בזה אחר זה. דריי אנדערע מענטשן בזה אחר זה זאגט מען הנחתי לך מקום לגבות, ער דארף נעמען פון די לעצטע, פארוואס דא זאג איך נישט נעם פון די לעצטע? לאמיר זען אינעווענדיג, כ'האף ס'וועט מאכן אביסל מער sense, אויב נישט גיימיר עס איבערלערנען ווילאנג ס'מאכט sense. זאגט די גמרא אזוי. מאי שנא שלשה דכל חד וחד אמר ליה הנחתי לך מקום לגבות ממני, האי נמי פארוואס דער מענטש זאגט מען אז יעדער נעמט בראוי לו, לכאורה דא אויך איז א כל חד וחד לימא ליה הנחתי לך מקום לגבות. דאמר הכא במאי עסקינן כגון שלקח עידית באחרונה, ס'לוינט זיך נישט, וכן אמר רבי ששת כגון שלקח עידית באחרונה. זאגט מר אי הכי ליתי כולהו וליגבי מעידית, אויב אזוי פארוואס געבסטו פאר אים בינונית אים זיבורית, אויב עידית איז געווען די לעצטע בן חורין וואס דער מזיק בעל חוב גרוש האט געהאט, איז נאך אלע שעבודים זענען ארויף אויף די עידית, און ממילא פארוואס קען ער געבן פאר יעדעם איינעם דער לוקח קען אויסטיילן דו נעם דאס דו נעם יענץ פארוואס? זאגט די גמרא משום דאמר ליה אישתיקתו ושקלתו כדינייכו אישתקליתו, אויב וועסטו זיין שטיל וועסטו נעמען ווי א וואוילע אינגל וועסטו נעמען די בינונית און וועסט אהיים גיין עס זיין גוט, ואי לא מהדרין שטרי דזיבורית למריה, וועל איך צוריק פארקויפן די זיבורית, ושקליתו כולכו מזיבורית, וועט עטץ אלע נעמען זיבורית. באהעפט עטץ איז גוט. אויב נישט נעמט יעדער זיבורית. זאגט די גמרא אי הכי בנזיקין, נמי, נמי נימא הכי, אויב אזוי פארוואס געבט ער עידית? ער זוכט סתם צו געבן מתנות? וואס געבסטו עידית? מאך ווייטער די סטראשע all the way. אלא הכא במאי עסקינן ביתמי דלאו בני פרעה נינהו, ושעבודא דיליה עליה דידיה רמי אז די שעבוד איז נאר אויף די פעלד ווען ס'איז ביד המוכר, ביד הלוקח. איז זאגט די גמרא אויב אזוי הילכך ליכא למימר הכי. זאגט די גמרא בסדר אויב אזוי זעמיר יעצט צוריק צו square one, אויב די אויב די די מזיק גרוש איז געשטארבן איז דעמאלטס העלפט נישט די שטיק פון צוריק געבן די פעלד, אויב די שטיק העלפט נישט בנוגע נזיקין העלפט נישט בנוגע בעל חוב אויך נישט, איז דארף יעדער נעמען דארף יעדער נעמען עידית. אונז רעדן מיר דא איינער געקויפט בזה אחר זה, ווען ער קויפט בזה אחר זה איז יעדע מאל ער קויפט פאלט אלע שעבודים ארויף אויף די עידית מער און מער און מער, איז למעשה אלע שעבודים זענען ארויף אויף די עידית ער האט געקויפט די עידית צום סוף, נו, איז יעדער איינער זאל נעמען פון עידית, קענסט אים נישט זאגן האט א סטראשע ווייל די סטראשע גייט נישט העלפן, ווייל די די ער איז טויט, נישט דא צו וועם צוריק צו גיין צו פארקויפן, און ווען זיינע קינדער קויפן די פעלד איז א נייע פעלד וואס זיי קויפן, ס'האט טראגט נישט אויף זיך קיין שום שעבודים. איז אויב אזוי די סטראשע העלפט נישט, איז אויב אזוי וואס איז פשט? די גמרא ניין, זייער פשוט. אלא דאמר ליה, לאמיר פארשטיין, לאמיר פשוט אויסרעדן די מעשה, נעמען א second. ס'איז א שאד, כ'האב געוואלט גיין אסאך ווייטער. על כל פנים, לאמיר לאמיר פארשטיין פשוט ווי ווי מ'האלט דא. זאגט ער אזוי, טראכט די conversation אין קאפ. די די בינונית דער בינוני, דער בעל חוב, קומט תובע זיין עידית. יא, ס'איז די לעצטע זאך וואס דו האסט געהאט, און די הלכה איז אז די לעצטע זאך וואס דו האסט, וואס בלייבט ביי די, ביי די, ביי די boss, ביי די, ביי די, ביי יענעם, איז ער, איז דאס, דאס נעמט מען. איז איך וויל עידית. זאגט אים די לוקח די נאר די, פארוואס איז דא א הלכה אז מען נעמט נאר די לעצטע? ווייל מען קומט דא protect ן א לוקח. מען זאגט פאר די לוקח, don't worry, ס'איז נאך דא פינף פעלדער, דו ביסט די פיפטע שבט, מען קען נישט גלייך קומען צו דיך. ס'איז דא פיר, דאס איז די סדר, ווייל ער זאגט הנחתי לך.